Вікіпедія то одна інтернет-енциклопедія, яка дава шлебоду кожному поодинцovi, же биш інформував, же би поставив деякі тексти, же би ще другі могли інформувати. Вікіпедія даварі різнородність нових інформацій і знань. Від 14 жовтня 2024 року на інтернеті цілий світ може відіз Вікіпедії на панонським руським язику і до неїма приступ кажде. Колопана Аврила Колесарах, то ініціатор Вікіпедії по руський. Pozberal še tim, ktori to tu Wikipediju polni i dava možljivost, že bi izmečitali teksti na našem jaziku. Rušame od same ideji, prej realizaciji po robotu na novih zadatkoh. Ja od davna malo našljujući Wikipediju, anglijsku, serbsku, horvatsku, so malo ideju, že bi i na našem teksti, a kad je milioni teksti na drugih jazikov, što bi nije boli na našem. I ja provoval išće u januaru 2017 roku na ruci jeden tekst međutim je mi, normalno ja možete lijem tamo jer ruku, a je každi platforma, každa platforma, kaža velika platforma na internetu ima svoja pravila. som sam že pravilo. Wikipedii na nju ne može biti splasovani jezik koji nije registrovan u švetovej organizaciji za jezik i za standardizaciju jezika. I ja to tekst na ali na rusinskoj Wikipedii, znači na Wikipedii ktoro našo Rusnaci zasprešova porušali u novembru 2007. roku, skoro 20 roki. I ja tedi rušel u stvari do dos velike roboti registrovanja ruskog jazika u Švetovoj organizaciji za standarde za ciju probovanje mi prepadlo, potrošeni rog i pol. Vecka sam še združil z profesorom Fejsom i vjedno sme što nam udalo, je bi sme 20. januara 2022. roku doznali, že naš jazik registrovani u tej organizaciji. Inicijator to je Havril Kolesar. E, Von porušal inicijativu za zdobovanje koda ktorji prethozi tomu šitskomu, o čem mi teraz bešedujeme. A to znači Wikipedia na ruskom jeziku. Ja še znam, že to se teraz zrobene jak istorijne, že sme dobili iso kod i že sme višli z inkubatora na javnost kompletno šveta na globusu, bodo teraz li mi, da im povim, vibrani pod kavičkami, mogli tam dati sodavac. Ja nije dal konkretno ani jednu odrednicu, ali sam agitoval bars veljo, že bi še to popolnjovalo. Ja konkretno mal Gabar Kolje sam prijal na filozofski fakultet, gdje von perši razviložil to tu tematiku u smislu popularizaciji i ljedanja kadru što je to u e, Jedni tretirali na žurski jazik je dijalekt rusijskoho, jedni jak slovackog, jedni jak e, ukrajinskog. I to znači že e, jaziki možu mati iso kod, a mi dijalekt da kod, njet šansi dosta stoti kod. A to znači nema ani Wikipediju po ruski, nema ani možnosti za Google Translate, njemaci ani možljivost rekatologizaciji knjiški. E, і затов он імператив. То вам уведення е мовика, е, як язика до книжки язиків Швета. Практично перший рік від лютого по кінець 2022 року то було ученя, пробування, випитування, спознавання Вікіпедії, її правил, її е, софтверох, як то все ізе. i až posle toho i formovanja tima i e, probo sam hodem 5 6 ljudi da animirati da bi se uključili u takve roboti i da bi pomohli. i uspjelo sam formovati perš grupu od 4 5 osoba i se počeli smo pisati Почали ми згадувати швидкі поступки, значить, від того як написати текст, як он наруч на Вікіпедію, як його там обробити, щоб краще випадливо. Як уроцьовувати сліки, як уроцьовувати звук до, до єдинка енциклопедійських. І to se нам šitko udalo. Na to projektu sem še vključil, pred dvoma, dvajema, pol rokami, vdzekujući sodelovanju in prijateljstvu z Gaborom Kolesarom. Ampak, če se dotika same Wikipedije, jaj, Wikipedija ja še dobro, znami od davna. Bojišče, ki smo robil, ja veliko hasnoval Wikipedijo. i oduševeni sam bol soz, soznju. Takže, kad mi Gabor predložio že bi mu pomahal, ja to dost zečnje prilapel, hoć sam še obaval, že to praktično je moja struka, to ta robota i šitsko toto. Medzitim, znajuci, že še dakus razumijem do tih kompjuterov, bo sam odavna u tih vodoh, Ha rekao probujem, potruzim še, tomu u penzisom, a može bi uzbito bilo i odhasno da komu, ta sam u stvari tako i pristal i započal, iak še, iak čas odhozal, tak bilo vše novši i novši zadatki, ja vi že to vipatra patra njeljem robota, ali i coška interesantne, Na prvi pogled bo zdah to bi poveč, da večino stavko, staťoš, lahko najdemo na drugih jezikih, a veliko je takih stati, ki ne morejo najti na drugih jezikih, le na naši Wikipediji, takže to sigurno bar zvažne. a hevki drugi stavki sigurno važni i za dalji, napriklad, predejaki termini, napriklad, da za njima zanima so s prekladateljstvom i pridzemo že dejaki termin, a bo momentu še ne zna a on ne bude za veljo študirac, razpitovat će, ljem kliknje na Wikipediju, pogleda podobnu temu i doraz najdze to, to, co ho interesovalo takže hoďa ja ako obraciš, to sigurno bude chasnovita. A dnes spominam povedzme, školárov, gymnáziálcov našich studentov. U momentu nájde informáciu, to mu treba. Vše mi prichodí na rozum, keď s takým robím, že jak by to bolo, keď ja studíral napríklad. Som všem musel mučiť, kojaký hľadať na druhých jazykoch i tak dalje, A ja tu ci všetko servirane. Takže To môže, nie že môže, ale sigurno bude hasnovité, a žiť jedna z Rusnácov nebude bocoška, tak pripovedajú, že sa nás zmeniajú, a toto stáva na vikým. Ja tak počala, že profesor Fejsa prišel do školi, vi promovovac, e, isokot kod kot dostal za e, na internet e, čisla. I tu u tej promociji on povolal, e, že bi še pisalo za Wikipediju. Tu boli zainteresovani, to je tu boli prisutni školjari z, z ruskih odzeljenjih i daskeljo profesore. Та після того я позбирала податки від школярів, які були заінтересовані. І швидко то добре почало. Мезі тим школяри не були заінтересовані клас і ушорювати з місті, котрі би приложили, а я би лекторувала. І то тераз зостало таке, що не було хто. Jaz še tu z kolegami in kolegom sem obvisela, da tu da edni kolegovi so nam priključili do te roboti, a Škoda je ostali nad tem, želim preložati to, to, co muša, a vedska ja to eno po en tekst, lektorovala in ušorjevala in kladla na boki naši Wikipediji. Jaz eh, Hrjkovo eh, aktivna, jakošik imam to, mišaci kjed, imam obojaski na roboti.

Wikipedia ideja taka, že da povem, osnovni tekst, dva, tri pasusi tekstu, i već drugi, co so prihodza, i, i dolo naznači, že to ljem jadro, jaderko, počatok, drugi, se so prihodza, dopolnjuju. Videla som, že um, u tej roboty je z bar cykavosti, interesantnosti a potom, že, že to je kreatívna robota, som nie ja osobi to odvituje. Na začiatku ja to baš nebola svedoma, že to všetko toto bude, že som mne to tak vipolní, že to len prekladanie. Najčastejšie sa išlo zo srdského jazyka, žalostné, že aj svojom muzičným lekzikom je, mojoj tak som videla, že by mohla i širic. o temo in o temi, v glavnem zauzmu muzi, muzične oblasti. Čito teorija o muziki, čito, da je kakšna muzična forma, instrumenti, bar se mu zdi instrumentami in počala, kompozitor in tako. Muzika naj se bar široke. No, in vetska, e, posebno šlizelo, na primjer, je możliwość... Znači, vi imate temu, vežnje se temu, vi može se budi redaktor, može biti e, tehnički redaktor tog boka, u šoriz, u šoriz naslovi, dodac, nukašnje vjazi, znači, kada je jaki termin nepoznatih, a kada už žene, coška o tim, znači, kaže še može informovati. I tako i u što znači, na primjer, ton, kad u muziki, kad opisujem muziku, kad pišem o instrumentu, evo už je s znači viki vjaza nas vozi, že bi smo širše upoznali to, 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 to tu staču, ljubo, to tu enciklopedijnu jedinku, to što je tako vola. E, ušli zeli, evo fotografiji, moš položiti, stvari nastiš nas tiš, možu povijazati to, tu temu i ukazati nam da jaki istorijni fakti u muziki, napreke to... хор, па напре кеди хор почел, значи штредњо викому на музика, облапија хорско шпивање, после 16 вику уже се инструментално, па вокално инструментално бар каве, Е тото тоа што ми е и највеќе испачело. А тиш можливост рижних ишче фајлов укладат, например, пример аудиознимков. За ви тако може се дочарат да музику не ренесанси со инструментами кои ренесансни, posle klasicizma jednog kompozitora Tiještak video snimki i što može položiti No, to gleda, um, iziskuje, da kozi času prenaš, a za to nam služi ta gulana um, Viki Odloha, mi to vari ime, lepo Viki Media, takšne da so. No, je tam še Barzveljo, um, ponahodje, s čim nam treba, in veliki najstevibor, in to mi je isto bulo barstak. не знаю, і креативне, і, і як допомодаку з я муше, могла по-новому здать, обновити, що зробити на 1 енциклопедичний наприклад, о композиторові, лебо не знаю, о хору, о о корепетиції, я зможем часто уклада е, дам до яких наших значних музичарів, е, конкретно цей композитор у питанню, лебо композиція Івана Ковача і без досягнем «Линки», htoripostanim, jakvonkašnjo vjazdu, htoristo vas odveze, da bi se lahko posluhast tako Ivana Kovača kompozicijo in prepoznal, da htoramo ne pohji pripadala, in on je šat poznate naš, Plejadi je vojvođanski kompozitor. Ket sem obrobljala sopran, uruzela sem Irino Davosir Matanović, ona je bila naša perška sopranistkinja, šolovana, tak znači, zato že veli možu to vizis, prečitac, tako i posluhac, bar soška sučasne, a 21 vik i namaha tako da su so bi sme mali. Mi skromni, ali još je namahame že bi, že bi boli i mi bohači, nas davame še, že imati veci i sotrudniku, že še školjare, gimnazijalci, toma času, to zainteresovan za naš jazik, že bi nam priključilo. Duvam, eh, jak da povam, pohasnuje, a, a a počustuje jedno veliko zadovoljstvo. Osnovna draž u Wikipediji je že milioni možu naruciti i milioni možu i vipravjac, redagovac. Redaktor jedno je jezljem kontroloroh, ktori bilo jakih hasnovanje eh, na zle vašeg teksta, povedzme, da to u ruci reklami do vašeg teksta. to, že tako intervenuje sera i uspavia še všeliem žridlový text. To text, jaký bol ostatnia verzia, ktorá bola ispravná. Môj cíľ bol registrovať jazyk, pretože by mohol na Wikipédiu. Keď som na Wikipedii vytvoril toto, co som vytvoril, a naše texty môžete opatriť barskvalitetný, zadovoľujú všetky standardy, Vedi na druhých podobný text slabši, bo my prajeme zo podobnej témy na hrvatskej, na srbskej, povedzme na poľskej, povinným elementy i náš text bohatší, kompletnejší od tých textov, zo so ktorých povinným garantujem kvalitet, garantujem užívanie sotrudníkom, Uh, že, že še z bohácov znaniu z bo povedzme, ja sám vidím, keď som nového novoho naučil za to tí dva polo, roky. Ja sa vključila do tej roboty u aprílu mesiacu toho roku. Bola som na Dumána na samom počátku u 2022, keď vyšla ohláška, dúmám, že u ruským slove, lebo... Takže som še predumala, pretože profesor Fejsa e, zadumoval to, že ja by pošla so svojím laptopom do onho na filozofský fakultet. E to mne takus odbilo, bo som nemala času za, za, za také. Takže to, ako som stracila interesovanie, i teraz posle dvoch rokoch, takže u aprílu mešacu, som ponovo čítala ohlášku v ruským slove, ktorú písala Marča Fičová, že potrebni sú so trudníky. I ja vše jednostavno u, tým, u tej chvíľky prelamala, že budem i ja to robiť, čom da nie. Zainteresovala som sa za fotografovanie, pretože mali sme da skiel dostať i richtani, ktorí trebali buď už narúcení u inkubatoru, ale neboli pod chybela chybela jaká fotografia. Hľadala som spisok tých stáťoch. Bolo tam na isté také názvy, ktoré ja neprepoznavala. Takže som musela peše počítať, že co to, že bym pochopila, že o čím še robí. I vecka som še jednostavno že budem slikovať skoč. Bo máme beľo stáči so rýžnýma názvami časoch koča, ktorými mladší, mladší, my už mladší, a to tí mladší od nás verím, že neznajú, že co to. Takže to bola nejaká počátna robota, čo sa do dotýka samého fotografovania. A veď to rušilo tak ďalej. Slučajno som prenašla formočky za maslo drevené, staré, na pojde u mojej baby. To bola uh, odličná fotografia za stačiu maslo. Potom som našla fičúly, ktoré som našli zela od mojej baby tiež. Fotografovala ich, uložila do stačí fičula. I samim zostima fotografijami sami stači prekrasno traju, kompletni su. Znači okrem samog tekstu, fotografija dopunjuje to tekst, potim še nadovezuje literatura, ovom kašnji vjazi, ktori prebohati, znači na viki odlohu, jak mi u volame, nahodzaše prek sto milioni medijnih zapisoh, co se dotika znimkoh, muzičných zapisoch, ktorý najvecie hasnuje Irinka Olejarova. Potom na internetu možno aj z elektronických knižky, ktorý môžeme uklúčiť do vonkášných viazoch. Na YouTube je veľo e, znímky na kanálu Makovčania, Verbovca i Dzivej Dzivky, ktorý tiež uklúčujeme do vonkášných viazoch. I to by ste nevereli ohromné žrídlo informácií, ktoré my pozberali na jedno mesto do tej jednej stači. Znači, stača kompletná. Dúmam, že keď vežne cd ako knižku, chybí vám nebo fotografia, alebo vám chybí znímok, s ktorým vy ustvári dožijete toto, čo opisuje to, tá stača. Wikipedia to nevyrojatné, nevyrojatné židlo znania. Keď známe, že je 116 miliónov na štivitejoch i že je na 63 milióny texty. U toj hvili je sprek 63 milijuna teksta, to je nevjerojatna baza informacija. Pred dvoma rokami som od Ľubky Malackovej dostala mail, na ktorým hej nás povolala, že by sme učastvovali na prekladaniu textov za, za Wikipédiu, narucovali sme texty do inkubátora. E, každý prekladal texty, ktoré jomu boli interesantné, až mohol e, písať písať autorské texty. Ja uglavnim pisala o matematiki i o fiziki i ja prekladala. Nije mam svoje autorski teksti, ali to to sam so našla na Wikipediji, povedzme po srpski abo na anglijskim jaziku. Ja to preložela na ruski jezik i narucovala som do inkubatora na, na Wikipediji. Ja od samog počatku dumam, že to bar značne, pretože generaciji, ktorji teraz prihodza, Uh, tak žijeme, žijeme už veci, že všetko chceme, že by nám bolo na klik. I že uh, prosto to nám umožňuje počítať zdať so veci o samých rusnácoch i o tým, o čím še píše na, na Wikipedii, že jednoducho to postane všetkým dostupné. Nebudú mušiť musieť hľadať knižku knižku, že by dať so počítali, ale to hodin každé prek svojho Google prehľadovača nájsť nice toho, čo ho interesuje. Ja na sam predzi počala prekladat za sto tu ideju, že uh, u Keresturske gimnaziji, kad robime me da ja temu z matematiki, že bi mi prosto mohla povest, že može se o tim vece i počitat na našoj Wikipediji po ruski, že bi ih prosto unaprijamela na dajaku lekciju hejhtora na, na Wikipediji. Zato sam i, i počala u stvari, u stvari prekladat. A češko mi bilo preto, že sam na rozum prizrež, to coś nowe, że ja to nie będę z nas, że się pohańbim Ale kiedy mi kolega Gabor Pajtaš potulkował, że to malte nie iste to, to co się robił, znaczy jedyna robota to znać u Wordu, Durkac, Dakus, a za nim są bo ja już mam dość roku, aż i z Dakus, Takže i na, na tim terenu sam už jako šik praksu. Trebalo to njim zlučit, povijazac. Ha reku, dok probuje človek, nje znam. Probovala sam, to sam vizel, že, že možem. Ta vec, sam še i evo me, tu se sam. Robota čeče, je hromadu stati. Evo, hroće na napredok zmerušeli. Na, na, u Švece sme, všetci nas môžu vidieť, toto robota nebola bola daremna, ali je všelijak i nahasen. Po 14. oktober uh, sme napisali 486 stači, posle toho je otprilike išče das 20, ktorý už u poriadnej Wikipédii. Nie všetky ešte hevty od 485 preruceni. Ja nemôžem dať to so ešte prenajsť, a znam, že postoji, že istnuje. Takže ja vše nazdávam, že to bude pošvitko, že zainteresovaný hodný počítať. všetko. Nie všetko, bo sme nedošli ne do, do nejakej konečnej. Odnosno je bar z veľou informácií na internetu. Môžete prekladať všetko, co požadáte, co vás interesuje. Od muziky, od tanca, od zamkoch, od varošoch, od ríkoch. Znači všetko možlivé treba da bude príkladnejší. tekst, zmit koji nam odvituje. Ja še dotihla temoh o rusnacoh, hasnujem knjižku od Mirona Žiroša Bać vančsko-srimski rusnaci, tom. Tu je zbar z veljoj o rusnacoh i počinam takže, prevezem perše albo preložim perše e, staću zo srepskog jazyka, tajaku na napriklad o remeslu i već kad se zo za drugu staću, o remeselníkoch z tých našich prostorov, zo skocúra, zo skerestúra. E, u tej knižky je zbar zveľa informácií, ktorý ja budem teraz kasnovať pre celú žimu i pomaly uh, vyrucovať na, na Wikipédiu. A u medzi robím i da co inšie, odnosno nemôžem robiť len to tú tému, da kus môže buď, preforsirane, a vec še dotknem do druhých témoch. Rusnáci ešte nikde na jednom mesi nemali 500 teksti takvi i fajti objedinjeni. Znači i to co znači i utori. Povolujem vas, že bi se robili zadarmo. So zdost da kedi hljubokim oranjom, znači treba se da kedi potruditi sformovati tekst, abo ho preložiti, abo jak autorski tekst, i až vam imeno ne bude objaveno, jer je Znači, a niše ne zna pravi autor toho tekstu, i prezvisku. Obecujem vam uživanje u tej roboti. Obec... O... Toto bude pod vašim kasnovatejskim imenom, albo nicknameom. I ostanje na internetu 178 roki na Wikipedii albo 325 roki albo 600 roki. Znači, možda je, že to ti našo 13 tisjači rusnaci u tim periode i roztopja asimiluju, ali je podatki u nas, koji vi položice ostanje baš dlho. Sobešedniki povolali, že bi še šitski zainteresovani osobi, tori bi kus svojo hošljebodnoho času vihasnovali za kreativnu, poučnu, a za našu zajednicu značnu robotu, javeli, že bi robeli na ruske Wikipediji. To je jedan mali, ali je za rusnacoh veliki kročaj.